A ver. ¿Cómo te llamas? Luciano. Luciano, ¿a qué te dedicas, Luciano? Y a la jardinería. ¿Por qué decidiste pasar del sistema de arranque manual al eléctrico? Y porque es mucho más práctico, ¿no? Estas máquinas chinas son muy comprimidas. Ajá. O sea, te hacen mucho renegar para arrancar. ¿Y con eso no va a renegar más o no? Una papa, mira. A ver. Espectáculo. Y listo. Con Sí. eso que te olvidas. Y sí, es mucho más práctico. Bueno, señor, muchas gracias por la compra. No hay de qué.